Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Nej cov uas tib pab nias tiv tas los yog nias like rau kuv lawm ces ua tsaug ntau ntau na. Ho nej cov uas tsis tau pab nias rau kuv thiab ho pab nias kuv thiab na. Ho yog tias nej leej twg uas muaj ib tshooj YouTube xav kom muaj neeg pab nias like los yog nias subscribe rau nej thiab pab nias rau kuv na, kuv mam li pab nias rov qab rau nej saib li saib tau, ok. Kuv ntseeg tau hais tias muaj coob leej ntau tus nej tseem xav tau kev pab thiab, yog tias nej leej twg uas tseem xav tau kev pab thiab no ces tuaj pab rau kuv na, kuv mam li pab rau nej thiab na, ok. Sib ntsib dua.